And now, the news. What you say, what you say, what you say?